Pero henter e idea pa nos yega na nos bandera tabata basá riba e prinsipionan di inklushon. Ta p'esei lo ta un traishon pa desviá for di e pieda angular di nos bandera, esta ku apesar di kua koló, kredu, rasa, religion o preferensia seksual, nos tur ta uní bou di un bandera. T'esei ta lokual nos bandera ta nifiká. I awe mas ku nunka, pueblo di Kòrsou, nos mester ta alerta, nos mester denunsiá tur intento ku ta keda hasí pa dividí e pueblo aki den un mayoria kontra di un minoria. Nos mester ta alerta pa esnan ku ta usa e mesun lenguahe, esnan ku ta sita e mesun tekstonan ku nos antepasadonan a usa pa deskriminá nos a base di koló, a base di religion i a base di klase sosial. Lokual nos mester realisá awe, señor Presidente i pueblo di Kòrsou, ta ku bo no ta kombatí deskriminashon dor di deskriminá. Bo no ta promové inklushon dor di ekskluí gruponan, ni maske ku e gruponan aki ta den minoria. Área, Den e área di banda bou nos a wòrdu lubidá. Poko poko pero poko poko pero sigur. Ora ki na kitando tur kos den área di banda bou práktikamente nos no tin nada mas. Nos tin un lista aki pa meneer Minister di tur e puntonan.